Pamiarsa, Car Free Day ring Lapangan Renon Denpasar nenten wantah anggen selah kramane maolahraga miwah rekreasi, nanging taler kameriahang makudang-kudang ajengan khas Nusantara, ngawit saking tahu gejrot, bakso goreng miwah mochi, katureksain ngedautin manah pangunjung. Nyabran rahina Redite galah semeng, wewidangan Car Free Day ring Lapangan Renon setata kakosekin olih kramane sane maolahraga sapisanan numbas ajengan. Makudang-kudang sanganan tradisional kantos modern, kadol salantang margi CFD, tur dados panaut majeng pangunjung. Silih tunggil sane dahat ngedautin manah inggih punika ajengan tahu gejrot khas Cirebon antuk rasa sane pedes. Sawatara pembeli maosang, ajengan tahu gejrot pinaka ajengan sane kasenengin tur madue cita rasa asem manis. Tahunya lembut, manis, khas. Bumbu apa aja nih yang dipakai? Gula merah sama asam. Ini cuma bawang merah, cabai itu aja. Bawangnya ya satu porsi cukup satu. Beberapa pembeli mengaku tahu genjrot merupakan jajanan kesukaan dengan cita rasa asam manis. Mbak, memang suka dengan tahu gejrot? Suka. Apa alasannya? Tapi udah lama aku nggak ketemu bapak ini. Suka ini aja, tahunya aja. Tahu gejrotnya bapaknya ini. Dulu waktu kecil suka makan sih karena papa saya beliin. Suka karena rasanya agak asam-asam manis gitu. Iya kan? Nah. Tios tahu gejrot, bakso goreng, taler dados papurit anak alit miwah keluarga. Ajengan inucap setata lais ring pamargin CFD. Tios punika wenten mochi, madaging kacang tur kenyal, sane dados pilihan majeng pangunjung. Kawentenan meriah ring CFD Renon, tios kajangkepin makudang-kudang soroh ajengan taler mabuat pisan antuk nglimbakang ekonomi UMKM lokal. Indrawan, Bali TV.